sabjuna landani YTF siklarangno belai khaka hamya pro tini oro जों joto siklarang jorarman bagui जों tini oro khailaimani tei mono जों chini dagu tisa andani wngui siklarok kaisa chubanai bodol hinui songchajaka amoni mangkai जों laika sikla khatamsa bodol hinui जों je chini dagu tisa andani bororok chini tipasarok hamya saya ba jikunu जों galok kotai tongmangkai जों borno bisa misa jini chungna teke जों ruwui जों chubalani hinui chini o thangbathang songjajak जों emne kai जों jotono YTF khaitongmani chini siklarok bubagrani wario bubagrao जों mono message o je chugya je mase mani yang tomerokno chubadi hinui hani bagui जों bo bubagrani naharmung banyo जों o samungno step nalakya ge tabuk जों idani omohai gotna naui जों chubana hana halakya chini oro tabuk buroka bisini andar khlainai omo para lokon kepra tapuk koroksa bo bini family o kasa accident engka mane thikya aman bagai जों bini nukho tabuk bini di kasa tongo bini ma babu tongo borok bini samung khanin bagai rang pisa जों je जों buihai kobang rini aphano bukhabai जों je parisak जों laika omono जों nukho tabuk nok no जों yapana hanayo gai angoro kaisa message namo sungo sini je dagu kaisa sabjuna landani siklarangno o ongoni bisinte tabuk bo sini dagu kaisa sabjuna landani siklarok kwbangma sini bubagrani naharmungo yapire baria tongko nini siklarok tabuk enjoy o mang bisik involve ongajak nini drugs nini kwbangma hamya samungo involve ongajak ani bagai जों borokno bo request khanai borokno bo जों khaka hambai tongno lamsongnai chini o songothono ba chini o kaisa bo siklarokni samungo yapiri barnangthung जोंनि baksa godalai samung khainangthung जों borokno judino borok जोंbai contact khainai muchungkhai ba malaini muchungkhai जों borok bai 100% जों bongthani jora naroknai जों borokno khobo koinai borok जों haitino yapiri bari जोंनि baksa samung khainangthung asuk sani hambai।